Dom Virgílio Kardeál do Carmo hato'o agradesimentu no apresiasaun kle'an ba sarani munisípiu Aileu ba sira-nia kontribuisaun hodi apoiu konstrusaun no ekipamentu ba Igreja Parokiál São Pedro no São Paulo Aileu. Arsebispu Metropolitana Dioseze Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, hato'o agradesimentu ne'e iha selebrasaun aniversáriu ezisténsia munisípiu Aileu ba dala 38, ao mesmo tempo hala'o inaugurasaun ba Igreja Foun São Pedro e São Paulo Aileu iha sábadu, loron 28 fulan Juñu tinan ne'e. Tuir Dom Virgílio, subsídiu husi governu no igreja utiliza de'it ba konstrusaun fíziku igreja nian, loloos ekipamentu no fornesimentu oioin iha igreja ne'e sai posivel tanba doasaun voluntáriu husi sarani Aileu nian. Kardeál ne'e mós apela ba sarani sira, líder komunitáriu, katekista no xefe aldeia sira presiza tau matan no kuidadu igreja nu'udar uma fiar nian. Agradese ba sarani Aileu tomak, hanesan ohin administradór dehan tiha ona, Igreja Aileu, Dioseze Dili agradese tebes ba kooperasaun hotu ne'ebé mai husi dalan oioin. La'ós de'it munisípiu Aileu, maibé iha Neguidói, Bixio, to'o ba iha Laulai, partikularmente iha Beslau, iha ne'ebá mós iha kolaborasaun ne'ebé la'o di'ak. Iha Neguidói, iha mós iha padre, madre Koreia sira, sira mós loke eskola, eskola ne'ebé iha ne'ebá. Ha'u agradese tanba, señór Joaquim, igreja ida-ne'e, subsídiu ne'ebé, osan ne'ebé governu fó husi konferénsia mai iha Aileu, ita halo de'it ba uma ne'e isin. Maibé, bagaimana kadeira sira, sound system, altár, buat hotu ne'e, sarani Aileu nia kontribuisaun. Basa liman ba Aileu. Enkuantu Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu, João Bosco dos Santos, hato'o apresiasaun ba parte hotu ne'ebé durante ne'e fó ona kontribuisaun ba konstrusaun igreja refere. Aleinde ne'e, nia dehan inaugurasaun Igreja Foun São Pedro no São Paulo Aileu hanesan símbolu unidade no esperansa ba povu, entaun ne'e sai momentu istóriku ba sarani sira iha munisípiu Aileu. Nune'e mós xefe suku Seloi, António dos Santos Loco, hato'o agradesimentu ba realizasaun konstrusaun igreja foun ne'e. Tebes iha tempu naruk nia laran, i husi governu ida-ne'e bele tau matan, i servisu hamutuk ho parte igreja nian, i tau matan hodi haree fali hadi'a igreja foun ida-ne'e mak iha, nune'e husi igreja foun ida-ne'e bele tulun livru sarani sira iha parókia Aileu nian atu bele halo sira atu bele manifesta sira-nia vida espirituál nian liuhusi orasaun. Prontu, amen, ita ko'alia kona-ba kuidadu igreja, igreja ne'e husi ita hanesan sarani. Entaun, uma ida ne'ebé maka ita-nia estadu, ita-nia igreja, hanoin atu prepara ne'e responsabilidade hanesan sarani, hanesan autoridade, hanesan ema sira ne'ebé kala vise igreja. Entaun, ita-nia responsabilidade maka atu tau matan, atu reza, kuidadu nafatin fatin ida-ne'e atu di'ak, atu moos, ne'e mós fatin ida-ne'e bele prezerva nafatin fiar katólika nian iha fatin ida-ne'e. Sentimentu haksolok mai husi komunidade suku Seloi Malere Soares Mendonça, ho prezensa igreja foun ne'e tanba bele hametin liután sira-nia fiar. Sente hanesan kontente. Simu ho grasa Deus nian mak ohin ita simu iha parókia. Já durante Durante hanesan tinan naruk ne'ebé parókia hanesan, ida-ne'e hanesan hadi'a foun fali, atu nune'e ita-nia São Pedro, São Paulo ba Aileu, maka nia uma, nia fuan, nia rohan, ne'ebé ba sarani sente no kontente ho di'ak. Na'i. Husi Aileu, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.